prŏng biă. Đa anŭn, lăm pơ sang Mi pơ ih anŭn lăm, ñu brơi dŏ sao đa đóng thuế lŏn, đóng thuế lŏn mơ̆ hă? Tơdah ta blơi, ta đóng abih mơ̆ng sang mơ̆ng lŏn hia, yua tơdah ta blơi ƀu jih anŭn. Tơdah ta pla, anŭn ta kơnơ̆ng pla sang, pla lŏn anai yơh. Lŏn ƀu hrup kơ rah ƀu tơ̆ ta blơi hrup anŭn. Ta nao, ta djai dih. Tla lŏn ñu anŭn dih. Tla lŏn anŭn. Jing rĭm thŭn. Sa thŭn dŭm ñu lŏn pơ Mi kơ ih, ta blơi ta tloh ta đóng thuế lŏn ñu anŭn. Dua, tơpă năng jing truh 2000 sa thŭn. Ui. Mă kơ? Mă. Đa ƀô̆ păn, tơpă năng anŭn lah. Tơ tơnah đĕ. Tơdah ta blơi anai, ta blơi ta khŏm tla thuế ñu ih. Tơdah ta jing ta kla mơ̆ng anŭn ñu brăp biă. Tơdah jing anŭn. Bơ sang ta thuế pha ƀơi, lŏn ta thuế pha ƀơi, pơ Mi pơ ih anai yơh. Tơdah mơ̆ sang anŭn, 800 sa blan. Kăn dơ̆ng hrup 150 thâo tơdah mơ̆ anŭn jing păn. Sa blan ñu, truh sa thŭn kơ ñu hmâo dôm dơ̆ng yơh. Lơi mơ̆ ta anai dŏ lŏn arăng dŏng thuế lŏn arăng yơh, ta anai. Alah. Ta kơ la, tơdah nŏ wăn, tơdah ta gih kơdih, kơ ta mơ̆n tơdah ta hmâo lăk met. Ăt ta dêh čang tui anŭn mơ̆n. Rĭm mơnuih. Ya, lĕ, mơ̆ng anŭn yơh jing prăk thâo đĕ nao kơnuk kơna. Yơh lĕ. Mă bruă lu, mơta bruă dơ̆ng, hmâo prăk kăk mơ̆n. Tơpă năng, truh ta lĕ, ta hrup ta khai thuế, nă pơ. Khai thuế đa ñu mă tŏ lač biă, ba đa ñu đa ƀu hmâo tŏ ôh, ya ñu ba prăk tŏ đa. Anŭn jing čem djru nao rai ƀing kơpah đa. Ƀing kơ lĕ. Pô iâu gah sang, iâu gah sang ih anŭn, hmâo pai, hmâo djruah mơ̆ hă? Hlâo dih, hmâo mơ̆n, yua dah anŭn, hmâo ană arăng tŏt lĕ ñu rai tơpă năng hlâo dih kơ, ƀơi anŭn, ƀơi gah anăp sang anŭn, rai yơh. Ñu pơngrŏk ƀơi anŭn, đăm mơ̆t kơ biă kơ ƀuh. Anŭn, prăk mă ưm, mă ƀuh yơh anŭn, hă. Anŭn biă leh arăng lu, năng ai ñu lu đĕ pơkŏn, arăng tơpă năng arăng mơnah čah mơ̆t hă, arăng duah su ñu, biă. Pul kơ ñu lu, anŭn kơ ƀuh đa klâo, đa klâo grade. Pai hmâo mơ̆ pai, Yuan yua kŏn thâo anŭn hmâo mơ̆? Pai anŭn hmâo mơ̆n, pai ñu kơ arăng dih, pai dih, pai kŏ anai. Pai kŏ ih rŏng ih. Pai rŏng. Pơ anŭn mơjia hmâo mơ̆ mơjia yŏng? Mơjia. Mơjia hmâo mơ̆n tơ, thâo krăn ôh kâo ka ƀuh ta dŭng mơjia, mơjia gơget, ƀuh mơjia, mơjia sa. Ñu ƀâo lah. Mơjia ƀâo ta yua, mơjia kơ kâo. Mơjia brung, mơjia ƀâo anŭn. Yua mơjia sa ƀâo, ƀâo sa đư̆ anai yơh. Ƀâo, anŭn, tơdah ta dưi ƀơ̆ng, ƀơ̆ng mơ̆n, ƀâo, ta anŭn kơ plăng kơt ƀơ̆ng ñu ƀâo, phara mơ̆n. Kơ ƀơ̆ng. Blung kruh dih gơ̆p mơ̆, mơ̆ng blung kruh dih gơ̆p mă pơdjai ñu ƀơ̆ng anŭn. Ƀâo yơh, ƀâo hrup yơh, pơdjai yơh, dah ta čăt ƀơ̆ng mơnơ̆ng ƀâo, ƀâo plơi, ƀâo tŏ nao mơ̆n, ƀâo ngă nao mơ̆n. Đa ñăm tŏ ñăm la, đa ƀơ̆ng, đa ƀu ƀơ̆ng, ƀâo Jrai ta, đa mơnơ̆ng ñăm ta, đa ƀơ̆ng, đa ƀu ƀơ̆ng. Ñăm jan, đa kă ñu ƀâo mơ̆n, đa ƀơ̆ng, đa ƀu ƀơ̆ng. Ƀơ̆ng năng. Lŏn Mi anŭn dŏ, hui kơdui găp ta dŏ. Prŏng pơ lŏn ñu kơ lĕ. Pah, prŏng, prŏng đang tĭt anŭn hă. Kră wĭt. Việt Nam anŭn đĕ dŏ anai, dŏ ang đĕ. Pih lŏn ană Jrai dŏ pơ lŏn čar Mi ƀu bă lĕ. Ană Jrai ta kơn ră lĕ, ră pih čar Việt Nam, ră dŭm dŏ. Anŭn kơ ră tŏ hmâo anai, yua dah hrup ih čar ih đai, tŏ hmâo. Pơ čă kyâo, pơ ih hmâo kyâo čik, kyâo răng mơ̆ hă, kyâo gơ̆t ñu čă pơtlon, mă ai, mă ôh pơtlon. Lu yua ngŏ anai lah, yua ngŏ anai. Yua ngŏ anai jĕ? Tê năng prăk anai kơ yua anŭn, čang mă ak jă, mă rơhoi jă, prăk, mă prăk. Việt Nam, Việt Nam ră ta pơgah hla ñu. Hla, dah ta rông kyâo ta pơgah hla ñu. Hă? Ñu ta ang biă. Ak anai čar Mi ak kyâo pơtâo ñu ak anai. Ak kyâo. Dah ƀuh dah rơngot dah hning anai, dah. Dah ƀuh. Anai, ta ƀuh pă čar Mi ih anŭn, tơkơi gah kyâo, tơlơi sang kyâo, tŭm ta kyâo. Sang kyâo Mi lôt. Tơbiă đôč mơ̆n. Kram hmâo mơ̆ kram yơh? Kram lĕ hmâo mơ̆? Kram lĕ hmâo mơ̆? Ñu mă lĕ, ñu pơram, đĭ, bŭng ñu pơram, ƀơ̆ng, đah, ñam đah bŭng ñam, ƀơ̆ng hal ƀă. Ñu biă đôč pơ đah mă, hmâo. Ih hyu črang lăng. Ih črang iâu gah sang, kâo lăng lăng. Kâo kuai mơ̆n ih. Ƀơ anai ƀu hmâo ôh, ih năng lăng. Hă? Ƀu hmâo lĕ ôh, anai. Ih pla trong hăng, ih pla ƀing hlă blang mơ̆ hă? Anai, anai, anai năk, anai, anai, anai năk pla anai. Anŭn hă? Anai, anai, anai năk pla anai. Hmâo kuan ñu kơphê đang huang ih yŏng ih, ak ih. Anŭn kuan kâo, anŭn, anŭn kuan kâo pô, anŭn. Kuan. Anai, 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 anai. Pai anai. Pai anai. Anai, mĭt anai dih, dih. Hă? Ñu tuh lu mơ̆ ñu tuh ha blan anai. Lu lah, pă mă čô, dĕ pă mă grĕ. Anai, blan anai, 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 anai. Anai, tơdah ta čang ƀơ̆ng, ƀơ̆ng yơh, anai, anai. Anai, gah ñu anai, anai, črang ƀu ih tơƀuh kơ uh anai yơh. Gah dih ta ƀu dưi anai ngă gah dih. Ană rang leh anŭn. Anŭn hă? Ană rang leh anŭn. Hă. Yua kơ mơnơ̆ng git thâo mŭt dơ̆ng anai lĕ, jrah dih thâo mŭt ră đa. Pư̆ hĭ tlĕp. Pư̆ lĕ gong dih. Năng, ƀuh, ƀuh, năng, ƀuh, năng, năng. Năng, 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 sang, năng. Mơ̆ng, mơ̆ng anai, mơ̆ng anai gah yơh, anai, anai gah kâo yơh, anai. Čang anai ƀă sang, năng prŏng, năng đơr pơ, ƀuh leh. Anŭn, kâo anai kơ ră ha sao, anŭn, djơ̆ ha sao, tơdah ƀu sa, ƀu djơ̆ kơ kăn thâo leh. Tơruh hmâo anai. Anŭn kyâo, kyâo anŭn ta trŏ ñu, ñu phak mơ̆ yŏng. Kyâo ƀơi sang ta, ta wiang dar ñu ta trŏ ñu phak mơ̆n. Ta krĕ hă? Ta krĕ, ta krĕ, kâo krĕ anai kơ pah rang krĕ lah kơ dah ta kyâo ƀơi sang ta lŏ đơi, ta tăng ngă, rơhŏng, rơhoi ană ta plai kơt ñu čă biă hă. Ta kla. Hă, hă. Ta kla rang dŭ đơi lĕ kyâo ta anŭn dơ̆ng anŭn hă. Hă. Tơm năng sa ƀĕ anŭn dôm tŭ pă tŭ. Ƀuh, biă mơ̆n anŭn. Mă kơ? Mă lah. Ƀuh. Yă, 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 anŭn. Ƀuh. Kâo lĕ hmâo dôm pô. Lĕ thŭn biă, thŭn biă lah ngă ta blŭ. Hă? Anŭn hă? Dŭm thŭn lĕ abih tơ ih dŏ ƀơi khu sang ih dŏ hơnai dŭm thŭn lĕ? Mơ̆ng thŭn pluh rơma anŭn. 2015 ơi? Anai 2020, 2024 anai, biă anai, biă mơ̆ thâo, dŭm pluh thŭn lĕ? Tơjuh ơi. Tơjuh thŭn lĕ. Dan, 30 thŭn, ding. Năm. Năm ƀô̆ lĕ. 30 thŭn. Anai kâo dŏ kuai yŏng ah. Hă? Kâo kuai ta ruai ta, kâo kuai anai. Anai dŏ păn mơnit yơh. Kuai ta ruai. Tơña blia đôč ta. Yă, ta, ană ƀôn sang ta. Lu ană ƀôn sang dŏ ih, khu ih ană kiao sang ƀơi, khu ană ayŏng Klưn pơmă mơ̆ sang ñu. Ayŏng Klưn sang ñu hmâo kơyâo mơ̆n. Kơyâo lu mơ̆n ih. Kơyâo ƀơi gah, ană gah sang ta hmâo kơyâo yơh, rĭm, rĭm. Ƀơi ñu sang, gah anai sang, gah anai sang, kăn ƀơi krah, anai kơyâo, kơyâo. Mơsĕ mơ̆ng glai anai. Glai. Ră hiư̆m pă kruh čăt. Glai kơ eng, anai hrup mŭk čar Mi. Čar Mi, sang sa sĕ. Sang sa. Pơ anŭn, jơlan ñu hlơi kih, sia hla ñu kiao lu anŭn, hla ñu pơh, hiư̆m pă ñu pah arăng Mi, pah arăng mơ̆ kih. Ƀơi lan glông anai dih ta. Čŏk hian ñu, ñu ta kơ hlu anai lĕ, anŭn hă, ta hlu lĕ mơ̆ng Anŭn hă. Mă yơh djơ̆ yan. Anŭn hă? Yan hla hruh. Hă? Hiư̆m, anai, hiư̆m. Tơmơ̆ ôh. Tơmơ̆ ôh yơh. Anŭn hă. Ră ih anai, hrăm tui, yua dah anai, ih hmâo pran jua lĕ, yua dah arăng pơmĭn, arăng pă đĕ. Hrăm tui lăng tơlơi phiăn Mi pơ ih hiư̆m ƀơi, hiư̆m ƀơi anai kâo. Hrăm tui kâo, kâo. Pơ ih anŭn đa anai jơnum ƀơi dah ih hmư̆ mơ̆ hơi arăng ruai kơ ƀing phiăn đuaĭ ƀing mơ̆ng Thái anai hmư̆ mơ̆ hơi. Hrăm yơh. Kâo. Ta kơ ƀu hmâo jơnum, ta Jrai. Hrăm hmâo jơnum hăng Mi. Kơ đôč. Hmâo Mi, Mi đôč. Nao klă. Ƀing gơñu ră ruai ta. Hluh lĕ, tơ hmâo anŭn kơ mă. Čang hmâo hĭ ta bĭt mơ̆ng Mi đôč hrup anŭn. Mi. Lăng Mi đôč ta, ta mơnuih ƀu thâo anŭn. Kơ čang năp. Anŭn hă. Yua kơ ñu bruă, anai sang Ơi Adai Mi ñu, mơnuih mă bruă arăng pla prăk lĕ, tơ mơ̆ anŭn hă. Hă? Arăng pla kơ ñu prăk lĕ pô mă bruă anai djru kơ ƀing mơnuih tơha thâo, đơ mơnuih đăm wă yă, tơnap tap anŭn thâo. Ñu hmâo anŭn pơjao brơi, ñu pla prăk mơ̆ng sang Ơi Adai. Pah ñu. Dah. Tơm dah sa rơtuh sa, anŭn hă, tơm mơ̆ anŭn hă. Anŭn jing ñu hmâo mă bruă. Ta anai, Mi anai čă mơ̆n, mă bruă wơl, kơ dah mă bruă mang mơ̆n, mă bruă anai prăk. Dưi mơ̆n, sang Ơi Adai kla mơ̆n. Ta wai čơđai ăt kla mơ̆n. Čar tŭ yô ih lĕ yŏng mơak. Tơlơi kơmpŏk ih dih, ƀiădah tơlơi đuaĭ hyu lŏn ala đa prŏng ih lĕ. Khua ñu klă mơ̆n khua ñu. Čar prŏng mơak mơ̆n, ta đuaĭ hyu đa ak. Bruă. Tơlơi arăng ta ña ta, ña bla ta, arăng ta. Anŭn yơh. Samơ̆ ih anŭn, anŭn, tui ñu, anai blơi phao, hiư̆m ta, ih hmâo phao mơ̆? Tui yua, ih hmâo phao mơ̆ng sang ta. Ta dah, ta, anai, gah, ta hmâo mơ̆n, hmâo tơnap, anai mă tŏ kĭ, hĭ, jơ̆ng. Khua ih hmâo phao ta hyu pơnah djruah ta anai, ƀơi ta hyu anai pơnah djruah ta anai. Tui mơ̆n, dah mơnuih anai ƀu hmâo ta, quốc tịch tơm mơ̆n, čă mă hră hla ar tơm ta dưi blơi mơ̆n. Hă, anŭn hă. Quốc tịch leh anŭn, ñu lui hloh dơ̆ng. Hă. Djăp loại phao ta kiăng blơi, blơi grăng tŭ, blơi AK tŭ, blơi đa liên tŭ. Hiư̆m lĕ, yua tui ta hmâo, yua hmâo phao hơget đa čang. Hă. Čă yua, rĭm ta mĭn. Ta sa, ta dua. Ta ƀu hmâo, hă, ta. Ñu sĭ tơ yô, ñu sĭ tơ yô, jing tơ sĭ thŏng rơbŏk anai, jing Mi sĭ phao. Čem yap ñu, tơ anŭn mơ̆n. Ñu sĭ ñu ăt dêh kơnăl mơ̆n, ñu mrăm ñu tơm pơ ñu, mơ̆ng kơmpiur ñu yơh ñu brơi ta pơ. Ñu čang ta. Brơi anăn.